Tupo sikudung. Aru ek dora duda lékonam. Tractor dugbomna gídung baoi boro ebar ngo tractor ado resapoyé. Resama, resama hém jinma kintu kal kapo. Éré ngolukké ruoni duijoni. Ruoni duijoni. Hi, Bijoy. Ko supak gola tractor ba, dugbomtak gola dug resapoyé. So finally, tractor resa dobo. Okay, gídung ko. Supak ako amdang lékoyé ko. Ayo babu. Ali taglarum. Ako so lépoyé ko. Sabul leng abai mada. Tibang na kuri se. So, sokké ngo lengo tagai, so ngo lengo tagai. Okay. Sokké lengo tagai, tibang ngo lengo. Okay lé bhonti nané aji. Okay lé ma, awe, awe. Okay lé bhaiti, awe. Al gelo. Tractor salai ko mago suka. So supak lébong. So supak sangado tupo suku. Aru ek dora duda lékonam. So biscuit. So finally lengap tobong. Kal doralam lega last par, okay. Supak ukum pé gíyekubong, okay, la ané tang orang ané hinam lagi sangkaya. So finally sé ajjona ana sé, ana ana. Ini ajjona. So, olop boi khalam gíyéku ukum pé. So, supak ukum pé gídakkubong. So, video sém kala kapé katon, comment box to comment ko bigel jonai langka. Aru channel sém subscribe panam dém mitpan suka so. Sago.